Бэйэм былаана бастаан художественнай училищены бүтэрбитим. Онтон буллаҕына манна төрөөбүт нэһилиэкпэр Мэлдьэхсигэ кэлэммин үлэлээбитим. Онтон туохпун үөрэхпин үрдэтинээри атын үөрэххэ киирбитим Институт современного искусства киинигэр. Онтон ону бүтэрэн бараммын араас тэрилтэлэргэ үлэлээбитим, Нуучча театрыгар оформительынан, ювелирнай компанияларга үлэлээбитим, дизайнерынан, то как бы бэйэбин көрдүүр курдук һэ. Онтон былаана 2007 сыллаахха дэриэбинэҕэ көһөн кэлбитим. Уонна онтон ыла хаҕаламмыт айар үлэм һэ. Бастаан былааннаттан туохха Туоһунан дьарыктаммытым. Туос паннолар, симэхтэр, чэ кыра-кыралаан саҕалаабытым, онтон быыстапкаларга иһин кыттаан игин диэбит курдук. Быыстапкаларга кыттан баран, оттон били панноларга сүрүн туохпун вниманиебын хайааммын уураммын панноларынан дьарыктанан киирэн барбытым. Онтон наар бииринэн дьарыктаннаха киһи сылайар дии, ол иһин буоллаҕына туох эрэ атын эмиэ дьарык наада эбит диэммин бэйэм бу наһаа ото туоһунан үлэлиир наһаа халаалаах уонна били туох наһаа туох баҕайы биир баҕайы. Ол иһин онтон били хайаары сынньанаары диэбит курдук телевизорга били ким Ольга Егупец передачата буолбута авторская кукла киэнэ. Ону көрөн бараммын оттон куукуланан дьарыктаныахха сөп эбит диэммин санааҕа кэлбитим. Уһун сайыны быһа атын бэйэм буллаа диэбикэ боруобалаан көрөөн хайдах табыллар да табыллыбат дуу диэн. Онтон Ольга Якупецка бэйэтигэр интернетинэн сурук суруйбутум. Бу мин бу эн передачаҕын көрөммүн үөрэниэхпин баҕарабын, тугу сүбэлиэҥ этэй диэммин. Онуттан өр буолан баран бэйэтэ суруйбута. Ырысыаппаҕата биэрбитэ бу маннык гынаҕын, онтон бу маннык гыннаххына маннык буолар үһү бэйэҕитэ биэрбитэ. Ол онтон хаҕаланан дьэ биир сайыны быһа эксперимент буолбута бу материалы хайдах туттуохха сөбүй игин диэн размердарын игин бу каркаһын игин диэн. Онтон ол оннук оҥоро сылдьан атын хаҕалааммын аан бастакы куукулабын ити таал-таал эмээххини оҥорбутум. Оттон ну сыыһа-халты элбэх, били материалы да билбэппит да буолуо, били тугун куукула били тугун ис хоһоонун таһаарарга оччолорго материал деген суох буоллаа дии оччо били билигин маҕаһыын аайы ыһылла сытарын курдук буолбатах. Ол иһин буллартан иһин табыллыбыта диэхпин сөп. Ол эмээхсин буоллаҕына хыры-хырыны сылдьан кэллэһэ. Мин холобур туохха бэйэм манна дэриэбинэҕэ олордорбун ол эмээххиним Татарстанынан, Кытайынан, Франциянан, чэнник Москванан иин хаста да баран били аатырар улахан эмээххин чэ приз бөҕөтө тэбэн биэрбитэ куукула туһугар. Онтон буоллаҕына инник кыра-кыралаан дьарыктанан барбыппыт. Онтон буоллаҕына бу Химэх галерея били Якутия мастеровая ыытар дии выставка. Онно бу Мэҥэ Хаҥаластар били Якутия мастероваяҕа кыттарга ким Евдокия Николаевна куукулаларгын илдьэ баран кытын диэн онно специально кыттарга диэн сэттэ саха дьахтарын сэттэ мэтириэтин оҥорбутум. Онон кыттыбытым, онно буоллаҕына ити ким Яна Викторовна Игнатьеваны кытта уонна Александр Николаевич Гоголевы кытта билсибитим. Онно кинилэр буоллаҕына өйүкпуттара бу куукуланы быраҕыма, саха сиригэр саҥардыы сайдан эрэр. Онно онно ол били кыттарга уонна үлэлииргэ то үс түөрт эрэ маастар баар этэ. Ону буоллаҕына бэйэҕит маннык билсэҥҥит туохта группата гына аһаҥҥыт дьону үөрэтэҥҥит тэнийиэххитин наада диэн сүбэ-ама биэрбитэ үһү. Оттон ол оннук үлэбит хаҕаламмыта онтон выставкаларга иһин кыттаан, онтон били симэхтэр поддержкалааннар били оҕуруунан-хотунан туохха маастар-кылааска илдьэ бараллар этэ били маастардары кытта баран. Дьоннору били үөрэтиигэ, тарҕатыыга улуустары кэрийэ сылдьан үөрэппиппит сөп. Онтон бэйэм дьонум көрдөһүүлэринэн бастаан оттон туох барыта толорор сиргиттэн аҕалынар буоллаа диэбит да эн төһө да улахан маастар буолбутун иһин үлэҕин халхыыр үөрэнээччилэрдээх буолуохтааххын. Ол иһин буоллаан оттон бу дойдум дьонугар диэн көрдөһөннөр бастаан кыракый маастар-класс буолбута. То били эмиэ стипендия эрэ иннинэ буолбутун бэйэм холоп уохуйум буолан аҕыйах күннээх маастар-класс буолбута үһү. Ол кэнниттэн буоллаҕына эһиилгитигэр дуу, онтон эһиилгитигэр дуу, оттон эмиэ маастар-класс оҥор үөрэниэх баҕарабыт, үөрэниэхпитин баҕарабыт диэн оттон бу кыргыттар көрдөһөннөр эмиэ оттон аҕыйах кэмҥэ маастар-класс буолбута, онно буоллаҕына ити печаточнай куукуланы оҥорууга үөрэммиттэрэ. Онтон уже оттон били баҕалаах дьоннор бааллар эбит, ону дьону мунньан үөрэтиэххэ баар эбит диэн бу сатабыл кружогу аҕалаабытым, это хайлайбытым иккис сылыгар барда. Маннык үчүгэйдик уже кружок кружок курдук. Кружокпар былаанаттан араас саастаах дьоннор сылдьаллар. Оскуола оҕото да баар, дьиэ хаһаайкалара да бааллар, учууталлар. Онтон манна үлэ чааһын кэнниттэн киэһэ киэһэттэн киэһэ дьарыктанабыт сөп. Оннуттан ол оскуола оҕото холобур киэһэ кэлбэт буоллаҕа иһин буоллаҕына эбиэттэн киэһэ киниэхэ сөп түбэһиннэрэн аты бириэмэбитин аттарымнык үлэлиибит. Онтон бу куукула туһугар буоллаҕына сүрүн туохпут ким этэй били направлениебыт буоллаҕына бу саха куукулатын саха тугун сайыннарыы диэн буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына оттон биһи бэйэбит хааммытыгар илдьэ сылдьар туохпутун бу куукулаҕа таһаарыахтаахпыт диэн оттон сылбыт сорукпут олуннук буһаттаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына сахалыы тыыннаах куукулалары в основном оҥоробут сөп. Бу буоллаҕына былырыын кружокка сылдьар дьоннор буоллаҕына бу сахалыы хаахымат, олоҥхо тематыгар хаахымат. Манныкайбыт өттө иһитэ бүтэ илик. Бу маннаттан бу нэһилиэк иһинэн хас даҕаны түмсүүлэр үлэлииллэр. Ону холобур бу доскатын буллаҕына кыбытыгынан иистэнэр далбардар кинилэр тигэн биэриэхтээхтэр. Онтон технология өттүнэн эттэххэ оттон биһи оттон бэйэбитигэр хаамай сөптөөх уонна более били сыанатынан чэпчэкигин диэбит курдук папье-маше это ону более востребованный наһаа үлэлээх чем бу буһар игин пластиктан дааҕар уонна оттон били киһи куукуланы били өр бэйэтин тугунан оҥордоҕуна били бэйэтин энергетикатын биэрэн олох атыннык тилиннэрэр буоллаҕа дии. Ол иһин бу холобур туох этэй папье-маше киэнэ куукула оҥорорго олох сүрдээх уустук холобур буолла бу. Бастаан бу пенанан буоллаҕына маассатын оҥороллор, онтон туох барыта иннинэ эскиз оҥороллор, онтон дьэ бу аҕалаан чэ куурара-хатара гин өр, ол иһин буолла маннык кыра-кыралаан чэ маннык нобуордаан инник оҥорон сылдьабыт. Билигин буоллаҕына туохха кружокпутугар буолла бу эмиэ эстафета ирдэбилинэн композиция бэлэмнии сылдьабыт. Онуттан уопсайа 11 куукула уонна таһынан оттон атрибуттара ынах, сүөһү, сылгы баар буолуохтааҕыттан успейдык буолуо диэн эрэнэбин. Туохха буолла мастер-класста дьоннор ыйыталлар сөп. Ону буоллаҕына оттон ким баҕалаах оттон дьоннору мунньан хайыахпытын сөп, ыҥыран бэйэбит үөрэтиэхпитин сөп. Манна оттон биһиэхэ манна ыытарга оттон условия баар, уже опыт баар. Ыыта сылдьыбыппыт. Оннуттан нэһилиэктэр иһин кэрийэ сылдьан маннык уже үөрэр үөрэн үөрэтэртэн уже аккаастанныбыт диэххэ сөп. Холобур, барытын маны соһон илдьиэххин наада, хайыаххын наада, ол иһин туох ыарахаттардаах. Ол иһин лучше манна Бэйэбитигэр үлэлии олорор кыргыттартан хаһан да куукула оҥорон көрбөтөх кыргыттар буоллаа дии. Холобур, хаҥаһат дьэриэн кыргыттар баалларын холобур, кинилэр игин үлэлэрин көрөн оҥоруохха сөп эбит диэн бэйэлэрэ вывод оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии. Норуот маастарын күнүнэн Сахам сирин олохтоохторун, сыһыаннаах дьону сүрүннээн бу куукула Һыахай оҥорор маастардарбын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу маастар күнүнэн уонна бу ыарахан кэмҥэ пандемия наһаа куһаҕан сылааста дии туох да улахан маастар-кылаас да буолбата выставкаларга игин кыттыы игин диэн буолбата барытын ылаайын игин онон оттон олорон хаалбакка бэйэҕит дьоннору үөрэтэн бу куукула искусствота дальше хайдарыгар уонна хаҥаттан хаҥа хаҕахтарга үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Быйыл сайын бу дойдубар кэлэн бараммын Василий Андреевич туос иһит тигэргэ үөрэтиэм диэбитэ. Ол онно биһи наһаа үөрбүппүт. Онно сайын икки бөлөх буоламмыт бу туос иһиттэри тиктибит. Онно бу Василийбыт баар буолан биһиэхэ туос иһити хаһан даҕаны тигиэхпит дии санаабат дьоҥҥо тиктэрэн бу хас биирдии ньыматын, хас биирдии түһүмэҕин барытын кэпсээн, көрдөрөн баран бу маннык үс күн иһигэр туос иһиттэммиппит. Дьэдьэннииргэ, отоннуурга бэттээхэй иһит. Ону таһынан бу кыһын биһигини барыбытын бу маннык ситии хатарга үөрэттэ. Уонна салама оҥорон бараммыт бу маннык томторуктары уонна кыра ыаҕыйаны оҥорбуппут. Ону таһынан субу курдук туохтары ынахтары уонна сылгыны кырыйаммыт бу сиэлбитин киэргэтиэхтээхпит. Ону ону таһынан бу туос куруһуогар сылдьан бары маннык туос ытырҕаланныбыт. Онон биһиги Василий Андреевичка улахан махталлаахпыт. Биһигини бу хаһан даҕаны иистэниэхпит, тигиэхпит диэбэт дьоннору бу курдук улахан үлэни үлэлэппитигэр махтанабыт. Онно маастардар күннэринэн күндү маастардары эҕэрдэлиибит уонна биһиги олохтоох маастардарбытын ордук Василий Андреевичпытыгар махталбытын уонна бары үчүгэйи баҕарабыт. Мэлдьэхси нэһилиэгин сынньалаҥ киинин директорынан үлэлиибин. Уонтан тахса сыл буолла. Биһиги түмсүүлэрбит бу саҥа кулууптаныахпытыттан тэриллибиттэрэ. Ол аата 5 сыл буолла. Кулууба суох эрдэхпитинэ оттон кыракый хоско түмсэммит сиэлинэн дьарыктанан хаҕылаабыппыт. Онно били условиябыт суох буолан элбэх пай сиэли ыһыллар, тоҕуллар. Инньэ гынан кыратык тохтоон ылбыппыт. Онтон саҥа кулууптанан бараммыт бачча үчүгэй элбэх хосторго дьэ куруһуоктар үлэлээн хаҕылаабыттара. Кыл сиэл куруһуога Далбар Матрена Петровна кыбытыгынан тигии Мария Михайловна Шарина уонна куукула куруһуога бу кэнники үс сыллааҕыта саҕалаан эмиэ үлэлээн эрэр. Нэһилиэкпит дьонуттан сүрдээх сэргэхсийэннэр, үөрүүнэн кэлэллэр. Куруһуок буоларыгар барымаары дьиэлэригэр били киэһэ мустабыт буоллаа дии. Өссө хаһан аныгыскыга куруһуок буолан кэтэһэллэр. Уонна бэйэбит били хайааммыт мастер-класс тэрийдибит бу ааспыт нэдиэлэҕэ атын кулууптартан кэлэннэр куукулаҕа 18 киһи дьарыктанна. Наһаа үчүгэйдик куукуланы оҥоруу иһирэйин оҥорон бардылар. Оттон туох диэн биир дойдулаахпыт Владимир Ильич Птицын биһиэхэ өрүү этэр нэһилиэк дьонунан оскуола оҕото үөрэнээччитинэн киэркэйэр диэн. Ол курдук биһиги бу нэһилиэкпит ыаллара талааннаах дьоннору төрөтөн, иитэн, кинилэри биһиги культура дьоно таба көрөммүт, сөптөөх условияны тэрийэн үлэлэтиэхтээхпит уонна культурабыт сайдарын туһугар бары бииргэ улууспут салалтата, культурабыт управлениета, нэһилиэкпит баһылыктара, культура үлэһиттэрэ бары биир санаанан маннык үлэлээтэхпитинэ талааннар тахса туруохтара, элбэх норуот маастардара үүнүөхтэрэ. Ол туһугар үлэлиибит. Оннуттан бу үлэбит түмүгэ сүүрбэ, отут, төрдүөн сылынан көстүөҕэ диэн Онно оннук сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Коллегаларбар коллегаларбын ыҥырыам этэ, талааннаах дьоҥҥутун өйөөн, өйдөөн, услуобуйаны тэрийэн, кэмигэр кинилэри маннык өйүөххэ наада. Оччоҕуна үлэ тахсыылаах буолуоҕа. Оттон бары биһиги улууспут, республикабыт норуотун маастардарыгар наһаа улаханнык махтанабыт. Бу норуот маастара диэн кини бэйэтэ илиитинэн оҥорон таһаарар сүрдээх ыарахан буоллаа дии үлэлээх, сыралаах. Онон тулуурдаах буолун, элбэх үөрэнээччилэргитин выставкаларга кытыннаран үрдүк таһымҥа тахсаргытыгар этэҥҥэ буолун, дьиэ кэргэҥҥитигэр доруобуйаны, дьолу, соргуну.